Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Gagauziyanın patriotu, Komrat kasabasının şannı yaşayanı, Komrattakı Dmitriy Mavrodi adına liţeyin fizika üüredicisi Dmitriy Petroviç Gradinar. Zaman hayır olsun sizä, Dmitriy Petroviç, hem dä çok saa olun, ani buldunuz vakıt da geldiniz büün katılmaa bizim programamıza. Zaman hayır olsun, saa olun siz dä. İslää buluşmaklarda ileri. Saa olun. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniyanın studiyasında. Kalın bizimnän. Dmitriy Petroviç, nicä bileriz, yaklaşêr bir önemli gagauz halkı için yortu, angısı her yıl bakılêr kıran ayın 23-ündä. Bu yıl tamannanêr 28 yıl, nasıl Moldova devletin parlamenti imzaladı Gagauziyanın baş kanonunu. Bu önemli gagauz halkı için bir gün, bir yortu. Çalıştırarkan Gagauziyanın baş kanonunu komissiyanın temsilcilerinä pek zordu kazanmaa inanı 4 yılın kavgalarından sora. Pek önemliydi yapmaa bu işi pek hızlı hem dä yapmaa onu pek kaliteli, ki korumaa usluluu. Halizdän usluluk korundu. Sölesiniz, sizä deyni, bu gün ne söleer? Çünkü bileriz, ani siz dä durdunuz Gagauz Respublikanın kurulmasında. Halis, zerä 23-ündä dekabrin tamannanacek 28 yıl, nicä Moldova parlamenti kabletti bu baş kanonu bizim avtonomiya için. Bu oluşa gelincä, oldu çok oluşlar başka, ani yardım ettilär, ani onnar yardım ettilär deyni bu oluş, bu kanon kabledilsin. Bän islää, ani var bizdä bir avtonomiya, zerä bu avtonomiya için dünnedä var çok milletlär, ani büün dä güreşerlär, ama onnar kabledämeerlär bu kanonu. Ama bizdä, nicä sölemää, o 28 yıl geeri bu kısmet geldi, açan biz o kendi devletimiz, kendi avtonomiyamız oldu. Bu avtonomiya olmaydı hem önemli 1989-cu yıl. Mayın 21-indä geçti первый съезд представителей гагаузского народа, значит, на собраниях трудовых коллективов выдвигались делегаты на этот съезд. Этот съезд утвердил устав, утвердил программу гагауз халкы и, самое главное, объединил три района, три общественных организации: Чадырлунская Бирлик и молодёжные Миллет Санджысы, Ватан Вулканешт hem гагауз халкы Комрат. Да, каблетtik, значит, было принято обращение съезда к народу, Молдовы, народу Советского Союза, o zaman taa Sovet Birlii vardı. Da deyni yardım etsinnär bizä kazanalım avtonomiya. O zaman taa o syezdä kondu soruş deyni kurmaa avtonomiya gagauzlara. O zaman onun adıydı Гагаузская, значит, ГАССР, Гагаузская автономная Советская Социалистическая Республика в составе Молдовы. Deyni bu iş gitsin taa islää. Diil çok vakıt geçti, noyabr, maydan noyabrä dä hep 1989-cu yılda чрезвычайный съезд гагаузского народа. O geçti kasaba Komratta, дом культуры, значит, kultura evindä, kultura evindä. Orada o zaman vardı çok delegatlar, vardı o insannar, ani yaşardılar Gagauziyada, ani yaşardılar burada Yulen tarafında insannar, bulgarlar da, moldovannar da, ruslar da, ukrainnar da, çoyu aldı pay bu syezdä. Da o zaman o syezdä, значит, genä danıştı syezd insana, danıştı Верховный Совет Молдавской ССР, prezidium, deyni Gagauziya Gagauziya lääzım kabletsin avtonomiya. O, значит, sora o sezd kapanmadı. Yaptılar aralık. Da dekabrın 3-ündä 1989-da o işledi taa ötää. Nasıl oldu taa ötää? Taa ötää временный комитет ayırıldı. Значит, положение о временном комитете было утверждено. Был избран временный комитет. O временный komitetin başı oldu Степан Михайлович Топал. Sora на первом заседании временного комитета был избран президиум. Президиум. Заместителем председателя стал Михаил Васильевич Кендигелян. Вот. И çeketti iş deyni kabletmää, deyni kabletmää avtonomiya. Geçti çok oluşlar, çok demonstraţiyalar, çok buluşmaklar, mitinglär bu iş için. Da bizim, не без, наше решение, решение этих съездов было проигнорировано руководством Молдовы. Тогда мы обратились, значит, в Верховный Совет СССР, даже была делегация в Москве, встречались с депутатами Верховного Совета СССР, даже была делегация, которая посетила, встретилась с Горбачёвым Михаилом Сергеевичем и с председателем Верховного Совета СССР, тогда, по-моему, Лукоянов был, если я не ошибаюсь. Значит, вот такая работа была. Bölä iş oldu. Da yavaş-yavaş, açan bizi başta kertmedilär, açan bizi istämedilär bilmää, zerä biz halkız, zerä biz o halkız, ani var üzlärnän yıl burada yaşêêr, burada bu er, bu toprakları onnar işledilär, yaptılar başça, deyecez, baalarlar kondu, başçalar da, o zaman toplandı, значит, Верховный Временный комитет, da, значит, oldu karar, zerä geçirmää 19-unda avgustun съезд народных депутатов всех уровней. Te o zaman, народных депутатов всех уровней, o zaman kablettilär karar образовать Гагаузскую республику в составе СССР, не Молдова. Te bu adımnar olmaydı, te bu olaylar olmaydı, bizä kendileri çaarmayaceydılar, demeyeceydiler, ani sizä avtonomiya. Bunu lääzım bilsin hepsi. Zerä kimsä dä çekeder ondan, zerä te avtonomiyadan sora. Diil. Hem ilkin ne oldu? A bu düşünmäk vardı taa, bizdän dä ileri düşünärdi. Gagauzlar deyni olsun da kendi, o, biz tutarsak aklımızda 1906-ncı yıl, Gagauzskaya Respublika, başka olaylar, ani olardı. Da te onun için te bän sanêrım ki, bu kanon kabledildi. Çok işledi gagauz halkı, Временный komitet çok işledi, ama büük yardım da verdi bizä Türkiyenin prezidenti Demirel, Süleyman Demirel. O yardım lafnan, annatmaknan da bu olay oldu 23-ündä dekabrın 1994-üncü yılda. Geçti 28 yıl. Ne var nicä sölemää? Biz çoyu bunu annêêr, duyêr, ani yıl-yıldan bizim polnomoçiyalar kaybeler, azalêr. Ne yazılı o kanon, ani kabledildi, o kanon, этот закон не исполняется. O zaman, açan kablettilär bu kanonu, vardı ölä решение, zerä в течение месяца привести в соответствие с законом о особом правовом статусе АТО Гагаузия, Гагауз Ери, законы Молдовы для того, чтобы этот закон заработал. 28 yıl bu iş olmadı. Sizin bakışınıza görä, neçin çözülmeer bu Gagauziyanın baş kanonu büünkü günädän? Bän sanêrım ki, ölä. O zaman, açan bu istär-istämäz, zerä vardı deputatlar, ani şindi dä büün deyecez, o aazından toyunca, o, biz olsa kolay bizi bir kaşık suylan buulsun, o zaman karşı koyardılar bunu. No biraz taa çetin tuttu kendisini prezident Snegur. Da söledi, siz şindi kaldırmadınız elinizi bu kanon için, benim своим указом я сделаю это. Da o ilberlär ister-istämäz, no hep kadar sora çıktı bir deputat da söledi, biz sizä verdik, o deer, biz sizä verdik. Onnar bizä verdilär bu kanonu, a bakın, nicä siz kullanacınız. Как вы будете пользоваться этим законом? Da bän öncä söledim, da açan çekettilär te bu bizim bu polnomoçiyaları bizdän almaa, pek karşı koymadılar bizim dä kuvetlär Gagauziyadan. Onnar kaldırmadılar. Они не забили тревогу. Не, Народное собрание должны были, значит, не оставлять это так. Вот. Каждый раз и каждый раз всё больше и больше урезались наши полномочия. И мы, как говорится, молча проглатывали это. Это неправильно. Siz ölä derin fikirdän bir insansınız, angısının ardında kaldı çok yıllar. Söleseniz, sizin bakışınıza görä, Dmitriy Petroviç, var mı nasıl çözülsün bu bizim Gagauziyanın baş kanonu? Te bu problema, angısı var 28 yıl. Sän bilersin, çözülsün, o var nicä iki manada, значит, по двум причинам. İlk, pek istesin, nicä istärdi gagauzlar avtonomiya, nicä istärdilär bizim olsun kendi respublika, o insan te bu olsun. Hem dä ikinci dä, koymasına karşı bizä Moldovadan. Onnar, bän şindi annêêrım, politika gider o türlü. Zerä yavaş-yavaş, adım-adım bizi çekerlär başka devletä. Воссоединение с Румынией. Значит, da o, bu iş olarsaydı, Gagauziya bitti. Zerä yok nicä, bu avtonomiya olmayacek o zaman. Da biz, bän bunu etiştirämeyecäm. Bän şindi çok, çok yıllarım var, ama bizim gençlär yavaş-yavaş bu işlär olduunnan olaceklar. Rumın nicä oldu, gagauzlar rumın Rumıniyada, nicä oldular bulgar Bulgariyada, hem başka devletlerdä, deyecez, Greţiyada da. Onnar sade ihtärlar kaldıydılar da, ani biraz-biraz bilärdilär gagauz dilini. Te ne bizi bekleer. Ama bilmeerim, ne kuvet lääzım gelsin hem Kişinövda, hem Komratta da ne türlü olsun, beki bir, может быть, партия какая-нибудь, beki genä kalkınacek insan da, ama büünkü bu nevoyalara, bu zorluklara görä insan bakêr ne türlü, смотрит, как выжить. Neredän almaa para da ödemää gaz için, neredän almaa para ödemää şafk için, ne imää. Da açan bu problemalar var, kalan problemalar, onnar batêrlar. Da bilmeerim, zor bän, nasıl var nicä, nasıl yapmaa da deyni bu kanon işlesin. Bak, o kadar bän söledim. Lääzım Gagauziya koysun bu kanonnarı. Diil sade Kişinövda. Var Evropanın organizaţiyaları. O, значит, европейские структуры, которые по малочисленным народам, ну, biz saymêêrız, bizä, это один из государствообразующий народ Гагаузии. Da orada kaldırmaa bu soruşlar. A bura almaa, susmaa, pak burada lafetmää, da başka erdä kaldırmaa bu soruşlar. Delegaţiya olmadıynan gitmesin Evropa, gitsin başka erä. Nicä rahmetli Mariya Vasilyevna, o bıramadı bir erisini. O etişti Amerikada, Brüsseldä, her erdä, Türkiyedä, her erdä kaldırardı bu soruşlar. O zaman taa bizim için bilmärdilär. Şindi bilerlär, islää Gagauziyada var avtonomiya. Ama ileri bilmärdilär. Da o çok erlerdä она убедила людей, что гагаузы — это тоже народ и тоже имеет право на, значит, свою автономию. Dooru sölediniz, ani Gagauziyadan diil bir delegaţiya gittilär aşırı devletlerä, bu sırada Rusiyada, neredä buluştular Gorbaçövlan. Söleseniz, siz maasuz kendiniz bir delegaţiyaya makar girdiniz mi? Bän o delegaţiyalardan pay almadım, gitmedim. Ama açan mayın 21-indä, mayın 21-indä geçti bu syezd, ilk syezd, da o dokumentleri, ani kabletti bizim bu topluş, bana, мне поручили gagauz halkı поехать и отвезти в Москву Губоглу, значит, Михаил Николаевич. Da. Te ona bän götürdüm. Zerä o işlärdi bir erdä deputatlarlan Верховного Совета СССР. O orada içlerindeydi. Da bän ona gittim evä, götürdüm hepsi bu dokumentleri. O baktı, sordu, kim bunnarı kabletti, o taa isläännän. Da yavaş-yavaş onun tarafından, sora başka taraftan bizim dokumentlär düştü deputatlara Верховного Совета СССР. Da orada Верховный Совет, orada kalktı вопрос, verdilär поручение Молдавской ССР, deyni решить вопрос по вопросу автономии Гагаузии. Zerä bizim delegaţiya oradan çıkmardı. Bir delegaţiya gider, öbürü geler, ölä diişärdi. Orada pek büük rolü oynadı Pötr Fazlı. O delegaţiyada. O buluştu kendi dostunnan, Vulkaneştän Anufriyevnän, angısı Ukrainadan, bän unuttum ne, атомная электростанция Украины. O oradan deputattı. Da o buluşêr, ne deer, Петя, что ты в Москве, что ты? Deer, вот так и так, вот такие проблемы. Вот, дай все документы, я распечатаю, я раздам. Da te bu da yardım etti bizä. Ondan kaarä bizim delegaţiya herbir Дворец съездов Moskvada durardılar da gelärdi deputatlar, herbirinä verärdi elinä. Vardı orada deputatlar Moldaviyadan, no orada hepsi naţionalistlärdi. Lari, başka nestelär, Drug, onnar orada kaldırdılar skandal, te gagauzlara, neçin, deer, Гагаузия захватила Кремль. Ölä şakadan. Ama bunnar hepsi yardım etti. Sora, açan duydular, zerä Sovet Birlii yavaş, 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 hemelkin o yufkaladı. Sora da onu heptän, onnar bu soruşu çektilär. Deyni, braktılar, deyni, duydular, zerä olmayacek Sovet Birlii. Da ondan sora biz ne isteyecez, onu da yapacez gagauzlarlan. No bu geçmedi. Söleseniz, siz kendiniz mi gittiniz, götürdünüz o söleseniz? Kendim gittim. Kendim gittim. Bendä vardı onun adresi, vardı telefonu. Açtım telefonu. Avşamüstü bän şindi karannıkta onnarda kvartiradaydım. Da hozaykası beni kabul etti içeri. Deer, o, deer, lääzım bir saattan sora beki gelecek. Da bän orada da geceledim onda. Da sabaalän sora yollandım geeri. Da o sordu bana, çok işlär, nasıl oldu Komratta, nesoy syezd bu, kim o syezdä. Bän hepsini annattım Mihail Nikolaeviçä. Dmitriy Petroviç, annatsanız, ne sizi en pek büünkü günnär dalgalandırêr? Dalgalandırêr onu, ani biz ölä zorlukta, ölä deyecez, bir taraftan da ii gitti. Kazandık bu avtonomiya. Bän sizä ilktän söledim, zerä çok milletlär büün dä kazanamêêrlar. Da büün ölä ilin vereriz avtonomiya, kaybederiz onu. Kaybederiz. Kaldı nasıl? Kaldı Народное собрание, Halk Topluşu, ispolkom, kalanı hepsi strukturalar şindi Kişinövdan hepsi geler, hepsi izin geler. Onnar bizi sayêrlar şindi nicä bir rayon, deyecez, nicä Nisporenskiy rayon, nicä Briçanskiy rayon, nicä neste, так и УТАГ, deer moldovanca. УТАГ. Это Униуния территориальной автономии гагаузов. Dmitriy Petroviç, o kadar vakıt geçti hızlı, hiç duymadım. Programamız yaklaşêr sonuna. İsteerim sölemää sizä taa bir sıra çok saa olun, katıldınız büün, annattınız derindän, nereyi katıldınız, hem dä annattınız durum için büünkü günneri. Allah baaşlasın sizä saalık. İilin sürecez iş. Çünkü çalışêrsınız bu yaşınızda, 80 yaşında, hem dä ii başarılar sizä. Bän deyim başarım, isteerim, nicä sölemää rusça, надежда умирает последней. Umut. Beki dä uyanacek bizim halk, da yapacek ölä deyni avtonomiyamız kaybelmesin. Ondan kaarä 28 yıl geçti, biz yaşêêrız kendi avtonomiyamızı. Bän isteerim hepsini kutlamaa bu dataylan, bu yortuylan, ani olacek 23-ündä dekabrın, saalık hepsicinä, da umuttan kurtulmasınnar. Lääzım umut kalsın, zerä bizim avtonomiyamız lääzım taa ileri işlesin. Allaha da umut. Biz ölä dä, Allah da yardım etti dä, 19 avgusta, значит, Gagauzskaya Respublika, значит, o zaman hep же преображение Господне. Hep Allahın yardımınnan. Allah baaşlasın hem usluluk bütün dünnedä. Çok saa olun, taa bir sıra söleyecäm. Saygılı siiredicilerim, Gagauziyanın yaşayannarı, taa bir sıra getirecäm sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu Gagauziyanın patriotu, Komrat kasabasının şannı yaşayanı, Komrattakı Dmitriy Mavrodi adına liţeyin fizika üüredicisi Dmitriy Petroviç Gradinar. Bän sizä söleyecäm, kalın saalıcaklan, gelän buluşturadan, kalın GRT kanalında.